សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាននៅក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងលើកយកពីការប្រើប្រាស់នៅកិរិយាសព្ទ បានអញ្ចឹងទី1គឺកិរិយាសព្ទដូនឹងដើរតួជាកិរិយាសព្ទបាទ as an irregular verb បាទគឺកិរិយាសព្ទធម្មតាគឺយើងប្រែថាធ្វើបាទ គឺយើងបានចែកចែងជា២បាទកិរិយាសព្ទទៀងទាត់ហើយនិងកិរិយាសព្ទមិនទៀងទាត់បាទកិរិយាសព្ទទៀងទាត់គឺ irregular verb កិរិយាសព្ទមិនទៀងទាត់គឺ irregular verb ដែលថាកិរិយាសព្ទមិនទៀងទាត់នឹងដោយសារតែកិរិយាសព្ទនឹងនៅពេលដែលបំបែកទៅជាអតីតកាលបាទ past tense ឬមួយក៏ past participle នឹងគឺវាប្រែរូបរាងបាទអញ្ចឹងហៅថាជាកិរិយាសព្ទ irregular verb ហើយបើសិនជាដើរតួជាកិរិយាសព្ទធម្មតានៅពេលដែលបំបែកទៅជាអតីតកាលបាទកិរិយាសព្ទក្នុងអតីតកាល past tense ហើយនឹង past participle គ្រាន់តែបន្ថែម ed ទេបាទអញ្ចឹងគឺវាទៀងទាត់អញ្ចឹងកិរិយាសព្ទ do នេះគឺអត់ទៀងទាត់ទេ អញ្ចឹងបែងចែកជា 3 កលំគឺ by form បាទគឺ do ដល់ពេលកលំទី 2 past tense គឺ did ដល់ពេលកលំទី 3 past participle គឺ done ឃើញទេ អញ្ចឹងការយកទៅប្រើប្រាស់គឺវាផ្សេងគ្នាបាទអញ្ចឹងបងប្អូនមើលកលំទី 2 និងកលំទី 3 បាទ past tense ហើយនិង past participle ហ្នឹងគឺវាអត់ដូចគ្នាទេគឺវាអត់ទៀងទាត់ អញ្ចឹងហៅថាជា irregular verb អញ្ចឹងនៅក្នុងអត្ថន័យទី 1 នេះកិរិយាសព្ទ do នឹងដើរតួជាកិរិយាសព្ទធម្មតាបាទយើងបំបែកជា 3 កលំហ្នឹងគឺយកទៅប្រើនៅក្នុងកាលផ្សេងៗគ្នាបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងអត្ថន័យទី 1 ដែលដើរតួជាកិរិយាសព្ទធម្មតាហ្នឹងគឺប្រែថាធ្វើឧទាហរណ៍ I do the washing បាទខ្ញុំធ្វើការបោកគក់ I do the washing បាទអាចដើរតួជាប្រធានបាទជា subject do ជាកិរិយាសព្ទ washing បាទប្រែថាបោកគក់ មកវិកិរិយាសព្ទ wash បាទអញ្ចឹង I do the washing ខ្ញុំធ្វើការបោកគក់ អញ្ចឹងបងប្អូនឃើញថាកាលណាដើរតួជាកិរិយាសព្ទធម្មតាគឺប្រែថាធ្វើ អញ្ចឹងបន្ទាប់ពីប្រធានមកគឺកិរិយាសព្ទ បាទប្រធានគឺ I បន្ទាប់មកកិរិយាសព្ទគឺ do បាទប្រយោគនេះគឺហៅថាជាប្រយោគ simple present tense បច្ចុប្បន្នកាលធម្មតាបាទបងប្អូនមើលប្រយោគខាងក្រោមមួយទៀត She did her homework yesterday នាងធ្វើលំហាត់ផ្ទះកាលពីម្សិលមិញ She did her homework yesterday បាទ she ដែលទូជា subject ជាប្រធានបាទ did គឺជាកិរិយាសព្ទនៅក្នុងអតីតកាល យើងបំបែកចេញពីកិរិយាសព្ទ do បាទយើងប្រើនៅក្នុងកិរិយាសព្ទកលំទី 2 homework គឺលំហាត់ផ្ទះ her គឺរបស់នាង yesterday កាលពីម្សិលមិញ បាទអញ្ចឹងកាលពីម្សិលមិញរឿងរ៉ាវដែលកន្លងទៅហើយ អញ្ចឹងនៅក្នុងប្រយោគហ្នឹងគឺយើងត្រូវប្រើកិរិយាសព្ទនៅក្នុង past tense អញ្ចឹង do យើងបំបែកទៅជា past tense គឺ did បាទ she did her homework yesterday នាងបានធ្វើលំហាត់ផ្ទះកាលពីម្សិលមិញ អញ្ចឹងកាលណាវាដើរតួជាកិរិយាសព្ទធម្មតាគឺបងប្អូនបំបែកជា 3 កលំហ្នឹង do did done គឺបងប្អូនយកទៅប្រើទៅក្នុងកាលមួយណាក៏បានដែរប៉ុន្តែអត្ថន័យនៅតែប្រែថាធ្វើទៅដដែល ឧទាហរណ៍ប្រយោគមួយទៀត she has done many things នាងបានធ្វើការងាររួចរាល់ជាច្រើន បាទ she ដើរតួជា subject ប្រែថានាង has done បាទអញ្ចឹងប្រយោគហ្នឹងគឺជាប្រយោគ present perfect អញ្ចឹង present perfect គឺ subject ប្រធាន បូកជាមួយនឹង have ឬមួយក៏ have ហើយ បូកជាមួយនឹង past participle បាទកិរិយាសព្ទកលំទី 3 អញ្ចឹង see ដើរតួជា subject បាទអញ្ចឹង see he see it គឺយើងប្រើជាមួយនឹង have បន្តមកគឺកិរិយាសព្ទកលំទី 3 ហៅថា past participle អញ្ចឹងកិរិយាសព្ទ do របស់យើងគឺយើងបំបែកទៅកិរិយាសព្ទកលំទី 3 do did done អញ្ចឹងយើងយក done ហ្នឹងមកប្រើ he has done many things រឿងរ៉ាវជាច្រើន បើ many នឹងគឺជាច្រើន sing មានអីហ្នឹងគឺមានន័យថារឿងរ៉ាវជាច្រើន she has done many things បាទនាងបានធ្វើរឿងរ៉ាវជាច្រើន
bạn chẳng chậm nói tìm mùi ní cư kê rìa sắp đú đá tu chứ kê rìa sắp thơm mặt đà, phải thật phơ. Bà dương cho tập ra được nông bà dốt cao nàng bà này. Bà dương cho đó chậm nói tìm bí kê rìa sắp đú nâng đá tu chứ auxiliary verb. Bà cư chứ kê rìa sắp chậm nuôi. Bà kê rìa sắp chậm nuôi cư pra đầm bấy bằng ca chứ bà dốt xâm nùa. Bà nực nóng present simple, rừng mùi có past simple. Bạn chẳng ủ tì hó. Do you speak English? Ta nè nè dây bà xa ông khlê rửa tế. Do you speak English? Bạn chẳng đu nâng cư chì kê rìa sạp chùm nùi. Bạn bà dụng nế cư chìa bà dụng simple present tense. Bạn chìa bà dụng xâm nùa. Hay ta question form. Chẳng bà dụng nâng bà xanh chìa bà dụng. Sở bà vĩnh. You speak English? Bạn nè nè dây bà xa ông khlê. Chẳng nâng nông simple present tense. Kà nà chọn thua chìa bà dụng xâm nùa. Cứ trở ra kỳ giả sắp đu chùm nùi. Bạn chẳng đu cứ dừng ra chùm mùi nâng bật hiến. I, V, U hay nâng D. Chùm này ai bật hiến hay si ít. Cứ dừng đầu đu nâng tới chữ does. Bạn chẳng đớ cứ dừng ra chùm mùi nâng hay si ít. Bạn chẳng đứng nông bật dụng nâng cứ sắp chỉnh bật hiến nâng cứ dù. Chẳng cứ dừng ra kỳ giả sắp đu chùm nùi. Chẳng đu bây giờ máu cứ dừng đạt nâng khẳng đang bật dụng tay mặt đòn. Đâm bay bằng ca chụp bật dụng xâm đùa. Ủ tì ho bật dụng một tiết. Does he try? Tại còn bạc bò ớt. Does he try? Và ví dụ nâng bà xanh dịp ví dụ sở với cứ he try. Bà còn bạc bò, bạc lán á. He tries. Bà còn bạc bò, bằng trái cứ bên ấy. Đọc bây trong bà cao chia ví dụ xâm nua nâng nông simple present tense nâng. Cứ trai pra kê rìa sắp đu chùm nuôi. Chẳng đu còn nà pra chùm mùi nâng bà thiên he see it đâu tới does. Chẳng dọn đơn nâng đặt nâng khẳng đàm ví dụ. Does he try? Tại quạt bạc bỏ ớt. Pra does chùm nuôi máu kê rìa sắp try. Cứ trai lục ách chào vinh. Bà bà con mơ tì ho bà dụng mới tiết. Did he come here? Tại quạt mọc tì nế tế. Bà bà dụng nâng cư chì bà dụng past simple. Bà tây tà ca thò mạ đà. Chẳng bà xin chì bà dụng sở vinh cứ. He came here. Quạt mọc tì nế. Bà kê rìa sắp. Khám nâng cư bùm bài tới kê rìa sắp kà lòng tì bí cứ came. He came here. Quạt một tí nì. Đọc bây trong bà ca chia bà dụ xâm nô với nước nông phát xin phó cư trai pra kê rìa sắp đu chùm nùi. Chân đu bằng bài tớ did bà pra nước nông phát xin phó chân dụ did nâng đã nâng đàm bà dụ. Bà pra bàn cổ bà thiên nâng ọ. Bà ai he see it vì dụ đế cư pra did tầm mùi tê nước nông phát xin phó. Đọc bây dân đã nâng đàm bà dụ máu. Did he come here? Bà ta quạt một tí nì thế. Bà chân kê rìa sắp khem nước nông bà dụ xrom nâng. Cứ trở đồ một cái rìa sắp bê phòng bình. Cứ khám. Chẳng did he come here. Tại còn một tình hình thế. Bạn chẳng một phần mới cho nói tị bấy. Cứ cái rìa sắp đú. Pra đầm bấy bằng ca chia tùm rộng bà đề xét. Và to form a negative. Bà dương pra cho cái rìa sắp cho nối bà đề xét. Nước nông present simple. Rừng môi có past simple. Bà bà cho bọn ca thòm đá. Rừng môi có a tay ta ca thòm đá. Bạn chẳng một phần lệnh mơ. Lưu tì hôn nước nông bà chốt. Bà bà con mơ bà dụ sọp xa mạnh môi thòm đá. She cooks dinner. Bà niếng chấm ăn à hàm bê là nghiền. Bà khúc nâng cư kê rìa sắp rai thay chấm ăn á. Dương thạp ái hóa đời xa đây. Dương prai chấm môi nâng bà thiên hi si ít nâng nông simple present tense. She cooks dinner. Niếng chấm ăn à hàm bê là nghiền. Đọc bê thơ bà dụ nâng ai tay chấm bà đời xa vĩnh. Cư dương prai kê rìa sắp đu chấm nùi. Bà chẳng đu prai chấm môi nâng bà thiên. I, we, you hay nâng đề. Đặc biệt bật hiện hay see it cứ dương prae does. Và đỡ bột nọt nó tới chía doesn't. Và she doesn't cook dinner. Niên ọt chấm ăn à hà bê là nghệ tế. Bạn chẳng cả nà prae đỡ máu. Cứ cả lãnh kỳ giả sắp khúc để thèm ai nâng cứ trời lục ai chào vinh. She doesn't cook dinner. Bà niên ọt chấm ăn hà bê là nghề tế. Bà chân được nông ảnh tình này tị bấy nâng cư kê rì giả sạp đu nâng pra đạm bấy phơ bà dục ai tay chìa bạn đi sàn. Bà chân bà bông mơ bà dục được nông ảnh tay tạc ca muối. I saw her yesterday. Nhóm bàn khơi niên ca bì mà xa mình. Bà được nông ảnh tình này tay tạc ca cư dương pra kê rì giả sạp kê lòng tư bí. Bà kê rì giả sạp nâng cư see, perform, saw, past tense. Hãy nâng xin phát phát thịt sắp hồn. Chẳng pra nâng nông bà dụ phát xin phát cư dương trời pra kỳ rìa sắp kỳ lòng tịp bì. Bà phát thè nâng dô pra. Rupê bà lìa đại kỳ lò tớ hóa chạy lẹ nâng nông hà tây tạc kà. Bà kà phim xâm bến.
I saw her yesterday. Khnyom ban khoen niang ka pi masa mình. Ba chăng đâm bay thưa bây giờ nâng ai tới chi bây giờ bà đi xét. Cứ bọn bọn pra kỳ rì giá sắp đu chùm nùi. Đu bọn bay tới khnong ai tới tất cả cứ did. Ba chăng I didn't see her yesterday. Khnyom ban khoen niang tế ka pi masa mình. Ba chăng did bọc chùm mùi nâng not. Đọc bây bọn bọn khai mốt nâng thâm tái did done. Ba đã nâng một kỳ rì giá sắp. I didn't see her yesterday. Nhưng mà bạn khởi nghiêng cả phim sở mình tì. Bạn chẳng mong bọn mơ là tì hoa bà dụng mới tiết. He gave me a kiss last month. Quát bạn ai cả đầu mối đọc nhóm cả phim khai môn. He gave me a kiss last month. Bạn chẳng bà dụng nâng cứ thật đất trong bà dụng past simple. Bà tay tạc cao thông bà đá. Bà bà kể giá sắp gèo. Bà nâng nông tay tạc cao. Chẳng kể giá sắp nâng cứ dân một bài máu gìu. Chịp bài phóm. Gave cứ chế past tense hay nâng given cứ chế past participle chẳng pra được nông past simple bà tay tạc ca chạy lẽ nâng biệt last month ca bị khai môn đọc bê thơ bà dụ nâng ai tay chế bà đề xa vĩnh bà cứ dương pra kỳ giả sắp đu chùm nùi chẳng đu được nông ai tay tạc ca cứ did bà chẳng did bột chùm mùi nâng nót tới chế did done he did done give. Bạn kêu ní cư dương pra kỳ giả sắp thông ra vinh, cư dương pra kêu tế. Đại sao dương pra kỳ giả sắp đít nâng châm nùi hào hình chấn kỳ giả sắp kêu nâng đô mọc bất phòng vinh, bà tùm rộng đàm vinh cư kêu. Bà dương ạp pra nâng nông tùm rộng ở tay tất cả đôi bí dục sợp thế. He didn't give me a kiss last month. Quát ạp bàn ai cả đầu đọc nhóm thế ca bí khai môn. Bạn chân bóng bôn mơ là anh tình này tí buồn. Bà, này càng pra pra kỳ rìa sắp đu. Chẳng ảnh thần này tí buồn ní cư kỳ rìa sắp đu pra đảm bây sẵn cọp này. Bà, nực nông bà dụng nâng. Ở căn tại khăn. To emphasize an assertion. Bà bà bôn mơ là tí hộp. I do admit that I was wrong. Khi nhóm xa rập hiếp thác, khi nhóm bà cọp chữ khó. Bà, bà chẳng ai đã tu chữ sắp chích, bà chữ bà thiến. Do. Do ní cư mình mên chữ kỳ rìa sắp tì. Cư pra đảm bây sẵn cọp thần này. Ở căn tại khăn. Bà anh chân admit cứ chỉ kỳ rìa sạp. Bà. Chỉ thòm đá bà sân ở dưỡng ọt pra đu tế cứ I admit that I was wrong. Nhóm xa rập hiệp thạc nhóm khó. Bọn tay nơi bươi đầy dưỡng pra kỳ rìa sạp đu mối tiết. Miền này thà Scott này nâng ở căn tại khăn tầm đó. Chân I do admit that. Bà nhóm xa rập hiệp thạc. Chân ảnh tầm này nâng cứ việc khăn. Bà Scott này thà bất chỉ xa rập hiệp mẹn. Bạn chẳng được nông ảnh tình này thì buồn nâng cứ kê rìa sắp đu nâng pra đảm bày sân cọt này nâng nông bà dụng nâng đặt nơi bị một kê rìa sắp ở căn tại khăn. Bạn chẳng bóng bóng mơ tìa hò bà dụng mùi tiết. I do study hard. Nhóm bà cọt chứ không riêng khăn nè. Bạn chẳng ai đã tu chứ sắp chích nâng nông bà dụng. Và bà thật nhóm. Đu mình mên chứ kê rìa sắp tì cứ pra đảm bày sân cọt này nâng nông bà dụng ở căn tại khăn. Bà kỳ rìa sắp cứ study, bà bài thật sắc xá, hard, bà cứ chỉ adverb cứ bài thật khẳng. Chẳng I do study hard. Bà dụng nâng bà sân chỉ ọt bà do I study hard. Nhóm không riêng nè. Đó là bà đã do nâng bì một kỳ rìa sắp máu, mình nên sẽ gọt nây bà dụng nâng ở khẳng tại mà đòn. Mình nên thật nhóm bà gọt cho không riêng khẳng mệnh tên. Ưu tí ho bà dụng mới tiết. I do like ice cream. Bà khá nhóm cho chật cà rèm khá lăng nà. I do like ice cream. Bà anh chẳng ai đã tu chật sắp chích. Bà nực nông bà dốt. Do mình mên chật kê rìa sắp tế. Like tiếp chật kê rìa sắp. Bà do pra mò đâm bây sẵn cọt nơi ở căn đặc lăng thang. Khá nhóm bà cọt chật cho chật cà rèm. Bà ice cream ní cư pra thật cà rèm. Bạn chân nâng nông ảnh tình này tí buồn ní cư ca pra pra kỳ rìa sắp đu máu đã nâng bị một kỳ rìa sắp đâm bây sẵn cọt nấy bị dụng nâng ở căn tại khăn. Bạn chân bóng bóng mơ ảnh tình này tí pram ní ca pra pra kỳ rìa sắp đu. Bạn chân nâng nông ảnh tình này tí pram ní cư kỳ rìa sắp đu pra chìa question tag. Bà question tag nâng cư chìa xâm nua nơi trong bà chỗ á. Ủ tí hò thà. You work with Dara, don't you? You work with Dara, don't you? Nẹ thư ca cho mùi nâng Dara, mình thay anh chân. Dù đã tôi chỉ xâm trích bởi ta nẹ work, bà thư ca. With cho mùi Dara, bà chìa mà nụ.
You work with Dara, nè thua ca cho môi nâng Dara. Đọc bây dương xua trong bài dụ nâng cứ done you, mình thay chân à. Cả nà sạp chị you, cứ dương bài cho môi nâng done, bạn đã xảy ra trong á. Done you, mình thay chân à. Ủa tí hoa bài dụ ngồi tiệt. She plays the piano, doesn't she? Niêng lên piano, mình thay chân à. Bà see đã tui cho sạp chị. Bà plays, bà chỉ kể ra sắp ra thật lệ, dừng thẳng ác đời xa pra cho mỗi nâng, he see it được nóng, simple present tense. The piano, bà piano đời lệ nâng, chẳng she plays the piano, niên lý piano, doesn't see, mình thang chân à. Bà chẳng cả nào bà thiên see, cứ dừng pra cho mỗi nâng does, bà hai bà đời xa máu cứ doesn't, bà doesn't see, mình thang chân à. Bài chân sân khai được nông thằng ngày nét cư bóng bồn bàn tiền bì kà pra kỳ rìa sạp đu. Thật ta kỳ rìa sạp đu đã tuôn tiêu vầy khá là hành chân trong lực dọc nơi pram cho nội nâng một bằng hành bóng bồn. Chân nội tìm mối kỳ rìa sạp đu nâng đã tuôn cho kỳ rìa sạp thông một đà. Bà as an irregular verb. Bà pra tạ thơ vớ kỳ rìa sạp thông một đà. Hai tìm bì kỳ rìa sạp đu nâng đã tuôn chia kỳ rìa sạp chùm nuôi. Bà đồng bây bằng cách chế bà chục xâm nua. Bà as an auxiliary verb. Hai tiếp bấy cứ kể ra sắp đủ nâng pra đầm bấy bằng cách chia bà dục bà đi sạc và to form a negative. Hai tiếp bốn cứ kể ra sắp đủ nâng pra đầm bấy sẵn cọt này nâng nông bà dục nâng là càng đặc lăng và to emphasize an assertion. Hai nâng tiếp rám cứ kể ra sắp đủ nâng pra chia question tag bịa xâm nua nơi trong bà dục. Bạn chẳng ở khuôn bóng bồn đề bàn tạm đàn đề ca bồng riêng bị xa ổng lên nơi lời channel SChEnglish rồi bà dừng khuyên. Bạn bật sân cho bóng bồn trong tạm đàn nơi video để update thamay. Xong cho lưu bật tông subscribe hay nâng xin nhạc ảnh đăng. Bạn xong chưa được lý, xong ổng.